Pantu amaka ya baloshi, amaka ya cibanda ayo aleta pa ma first born, basekwa pafula, musebanya wafula, batitikishiwa ngoli first born. Ilelo you are a beggar, Lulya lelo uli pa bafyashi babo. Finshi ulecitapo apo? Mulwani alikutikisha, talefwaya iwe kuya pa ntanshi. I came to encourage you, uleya pa ntanshi. Lesa alekukakula, Lesa alekupala, Lesa alekutwala pa mulu, pantu alishiba position yobe ngapo ufwile ukuba. Teti wamule position ya kunuma. You are the head, not the tail. Iwe tauli wa kunuma iyo. Position wakwata ikulo. Ngoli kuli kuli ku primary. I pray for you. You are going, you are, you will succeed in your life. Abaiche bobe, wewe Lulya fire. na Takwile ukuba failure iwe iyo. Wewe ukubapela direction. Wewe ukubapela guide iwe vyonse vyolechita. Pantu iwe wafyelwe nga kateka. Position Mwayo wakwata kuchitetisuma Lesa akupe Nachitila mwechi Ulelela Thank you, my Father. Thank you, my Lord. God bless you. May God bless you. Kama Jesus shilo. Ulendwilako I will pray for you. I will break every satanic power, every witchcraft power will be destroyed. Every curse, every spirit.